Kodwa emaxesheni amaninzi umrolo phansi uyabhanqa ngoba emveni koba uvukile, what is your next step? The power of Christianity is not necessarily of what we do for God, but is what God does for us and what we maintain. In Christianity, it's not an outside thing. Kodwa, it's an inside thing overflowing to the outside. Okwesithathu, dala kungekabikho communication devices like letters, phones, and everything is communicating ngayo. Kwakukhona inkosi, khawuthi kulo msuthu kwakukhona inkosi. Inkosi elapha eMonti ifuna ukuthetha nenkosi esemthatha. Amen. Izawuthetha njani nalamuntu semthatha? Akho phone, akho letter, akho nto. Kwakusenziwa kanjani? Kwakuthatha lo mfo, izaba mfana ndini. Kwakuthatha lo mfo, mna ndiyinkosi. Kuthiwe lo mfo yi-messenger. Yintoni? Messenger, ngumthunywa lo. Into endizawuyenza uba ngaba ndiza kumthuma, funeka ayohlala phaa kwam inyanga yonke. Amen. Lo mfo ndimthathe kowabo enemfundiso zakowabo, enemikhwa nemikhuba yakowabo. Njengenkosi ndimthatha ayohlala phaa kum inyanga yonke. Into endiza kuyenza, ndizawukhupha qala le nto anayo, ndiyikhuphe. Ugqiba kwam ndimxonxa le message ndizamnika yona. Are you hearing me? What is this process called? It is called from being a messenger to be a message. Yonke lento abeyifundiswe kowabo ndiyayiabhotha, ndiyayikhupha. Ugqiba ndimnika umyalezo. 1, akuba ngumyalezo yena ndenzela into kokuba noba ubonwa endleleni kuthiwe sanumchukumisa ngumyalezo. Sikona? Okwesibini, ndimtshintshe from being a messenger to be a message. 1, ndizawutshintsha ihlobo athetha ngalo. 2, ndizawutshintsha ihlobo anxiba ngalo. 3, ndizawutshintsha ihlobo acinga ngalo. 4, ndizawutshintsha i-background yakhe.